Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski son kler, bann frer? Salam. Eski son kler? Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser. Bon, sa, azordi nou 29e nwit de Ramadan e se dernie sesion de nou leson ki nou ti pe fer dan Ramadan, apartir premie lanwit de Ramadan, pa premie zour roza, me nou ti koumans li premie lanwit Ramadan, premie tarawi, apre tarawi, premie tarawi. Alor, azordi se sinkiem sesion. E, inshallah, leson la pou termine e leson la pou termine, inshallah. Me avan mo rant dan mo leson, bizin klarifie, parski nou pa kapav ki nou oummat pe pas dan enn tes parey dan Palestinn, ki dan Gaza, e anmemtan dan Gaza e osi dan kot Masjid Al-Aqsa, e ki nou pas inapersi, mo pa kapav, oblize, parski kan enn parti sa oummat la li soufer, alor antie lekor li sibir sa soufrans la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, إذا اشتكى منه عضو, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, إذا اشتكى منه عضو, si enn parti lekor li soufer, Alor, antie lekor, li pou santi sa soufrans la, parski samem ki apel enn ummat sa. Alor, bann frer, anfin, ena bann frer ki finn fer bann video, zot pe explik rezon ki nou pe sibir dan Palestinn e dan Aqsa, me li vre, wi. Se vre ki nou ummat inn plonze dan dezoner. Nou ummat ki li finn plonze dan dezoner, li vre sa. Me pa zis Palestinien ki tom dan dezoner. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zeneralman dan dezoner. Konpran bien, pwin nimero 1. Pwin nimero 1, bann frer ek bann ser, azordi, se pa zis bann Palestinien akoz bann la pe dans kataka, ouswa bann la pe met kanson jean, oubien akoz bann la pa pe kouver, savedir ki ummat inn tom dan dezoner. Fer atansion, ummat inn tom dan dezoner an zeneral. Kan ummat bizin atann lennmi Allah dir li viris la ki ete, kan ummat bizin al donn miliar, 470 miliar pou li aste zarm, sa osi dezoner mem sa. Kan ummat la li dapre seki Lamerik deside, sa osi dezoner. Kan ummat la li, tou ti zafer, tou gro zafer, li bizin lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, sa osi dezoner. Alor, pa zis ni pwin nimero 1, avan mo rant dan mo size azordi, aqida mushrikin, konsernan sa explikasion ki pe rod fer nou krwar ki nou pe sibir dan Palestinn, akoz bann la pe danse, oubien zot pe fim sigaret, oubien zot pena labarb, li vre, aksion de sa ummat la, li fer lefe lor ummat, nou pa kapav rezet sa realite la. Azordi, me selman, se pa zis dan Palestinn ki nou kominote dan dezoner, non. Nou kominote an zeneral, nou dan Moris la, nou bizin dimann permision 3 rout pou ouver masjid, sa pa dezoner sa? Eski sa pa dezoner? Gagn permision, bizin permision pou al ouver masjid, pa dezoner? Ah, pa dezoner sa? Nou pe asize dan nou lakaz, nou bizin dir an dot mo, nou met zip, nou pe asize parski nou pa pe kapav ouver masjid. Pourtan dan bis, dimoun, 60 dimoun gagn drwa asiz dan bis. 60 personn gagn drwa asiz dan bis, me selman dan masjid, pa gagn drwa. Me pa dezoner sa? Pa dezoner seki pe pase dan Rohingya, nou bann frer, nou bann ser, e antie mousalman pe gete? Pa dezoner? Pa dezoner ki dan Larabi Saoudit, enn prins vini, li fer haram vinn halal, halal vinn haram, e tou dimoun pe asize pe gete? Se pa dezoner sa? Se pa dezoner ki dan UAE, linn fer normalizasion, linn ofisializ normalizasion relasion avek lennmi Allah, Izrael? Se pa dezoner? Ah, dezoner zis seki Palestinn pe fer? Non, kominote an antie, to osi dan dezoner, mo osi mo dan dezoner. Nou tou dan dezoner ansam, exsepte bann afrad, bann ti, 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 ti dimoun, Allah inn prezerv zot ki zot pa dan dezoner. Alor, nou bizin pran prekosion avek sa kalite explikasion, se explikasion pirman Jewish, zionis, se bann anplwaye, se explikasion de bann dimoun ki vann zot din akoz lapey, akoz lapey. Pwin nimero 1. Nimero 2, aster. Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Bukhari dir, "Inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir." Ki zot panse de sa hadis la? Sahih Bukhari sa. Hadis la dan Bukhari, dan Muslim toulede. Ki hadis? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "La yadkhulul jannata nafs illa nafsun muslima." Rasoul sallam ki dir, ki pa pou rant dan jannat exsepte enn nafs ki muslima. Hadis la dan Bukhari, dan Muslim. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe koze la. Pa selwi ki inn aprann Madina, Makka, Liban, Pakistan, Lenn ki pe koze, non. Se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E divan so parol, tou dimoun bizin res trankil. Mo expect ki sa dimoun ki fer sa explikasion, ki li pa kone ki li pe koze, apre ki li ekout mo explikasion, li fer tawba an piblik, li dir, "Wi, li mal koze, parski nou Rasoul inn dir lekontrer seki to pe dir." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Bukhari, li dir, "Inna Allaha la yansuru hadha ad-din." Allah pou donn viktwar sa din la par enn dimoun ki ena pese dan li. Sallallahu alayhi wa sallam. Ki ena pese, ena pese dan li. Allah pou donn viktwar din bir-rajulil fajir. Ki mo fer ek sa hadis la? Twa, to pe asize, ek to lapey ki to gagne, to pe asize dan Plaine Magnien, dan Semin Grenier, dan Vel, dan Port-Louis, dan Curepipe, to pe asize ek to lapey to gagne gro gro dolar, to pe vinn fer latak lor mousalman ki gramatin tanto dan anbargo. An bon? Kouma kapav sa, bann frer, bann ser? Kouma li kapav posib? Be kan ou pa konn Koran avek Sunna ki ou pou koz koumsa, kan ou pou koz dapre ou lapey, "Man akala fi sahnil maliki daraba bi sayfi." An arab, dir, "Celui qui mange dans le plat du roi, li tap ek so sab." Hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer atansion zot port zizman lor bann pasien. Wi, zot ena erer, zot ena pese, zot ena dezobeisans dan zot, selman zot kontan zot din, zot kontan Allah ek so Rasoul, zot kontan Masjid Aqsa, e zot bizin defann Masjid Aqsa, e zot pou osi defann zot later, zot lakaz, tou seki ena pou defann, li wajib lor zot pou defann, e nou, nou bizin siport zot dan sa defans ki zot pe fer, ki pou Masjid Aqsa, e ki pou zot later, e zot bann zardin, e zot bann dibien. Pa mwa ki dir sa. Pa Ashraf Janou ki dir sa, hadith ki dir sa. Mo pou dir zot hadith la. Tou hadith Bukhari, Muslim. Right la. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? Hadith dan Bukhari. Inna Allaha la yansuru. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn viktwar sa din la. Birrajulil fajir. Enn selwi ki ena dezobeisans dan li. Ki nou fer ek sa hadith la? Ki nou fer ek sa hadith la? Mo dimann bann frer, bann ser, ki nou fer ek sa hadith la? Sa se enn hadith. Nimero 2. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, hadith la, mo'nn sit li plizier fwa. Li vre pou nou fer zistis ki Allah subhanahu wa ta'ala finn plonz nou dan dezoner. Sa se zistis. Nou bizin aksepte. Me pa zis Palestinien, Saoudien osi, Emiratien osi, Bahreini osi, Kowetien osi, Lenn osi, Pakistan osi, Turki osi, Marok, tou plonz dan dezoner. Zeneralman, kominote dan dezoner. Pa zis bann Palestinien ki dan dezoner. Me aster kan nou dan dezoner, ki nou bizin fer? Kan bannla vinn kraz nou masjid, nou asize, nou gete? Nimero 1. Nimero 2, kan bannla vinn pran mo lakaz, bannla vinn pran mo larzan, bannla pran mo madam, bannla pran mo zanfan, mo asize, mo gete? Nou gete ki din dir. Nou pa gete seki nou lespri dir. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se vre, li'nn dir ki nou pa pou sorti dan sa dezoner la osi lontan ki nou pa trap din. Hadith dan Abu Daoud. Kler. Me kan nou dir din la, ki sa din la? Ki din to pe dir twa? To pe dir din mizir labarb, ouswa to pe dir din etablir din Allah, fer jihad fi sabilillah, bann mousalman koopere pou etablir din Allah lor later? Ki to pe koze kan to dir swiv din? Ki ete sa? Ki ete swiv din? Hein? Right. Hadith, enn hadith mo'nn fini site, mo'nn fini dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, dan Bukhari ek dan Muslim, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki Allah pou donn viktwar kan li oule, atraver ninport kisannla, mem enn dimoun ki li fajir, ki ena dezobeisans, ena fujur, ena dezobeisans Allah dan li, ek dezobeisans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem hadith, trouv dan Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kone, wa kana yulaqabu himaran, ki'nn arive, ala ahdi Nabi sallallahu alayhi wa sallam, anna rajulan ala ahdi Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kana ismuhu Abdullah. Wa kana yudhiku Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, li ti abitie fer Rasoul souriye. Li dir, wa kana Nabi sallallahu alayhi wa sallam qad jaladahu fi sharab. Rasoul de trwa fwa inn donn li kout fwet akoz li bwar lalkol. Ki li fer? Li bwar lalkol. Alor, enn zour, inn amenn li ankor, enn lot zour, Omar Khattab radiyallahu anhu pe dir ki inn reamenn sa dimoun la, pou li regagn kout so fwet parski li rebwar lalkol ankor. Enn dimoun parmi lasanble, kan zot trouv repetision ki pe amenn sa mem dimoun la sak fwa pou li gagn kout fwet, akoz inn bwar lalkol, enn parmi lasanble inn dir ki Allah so lanat lor li. E li'nn dir ki pa kone komie fwa pe amenn li pou li gagn bate sa boug la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reprimann sa dimoun ki'nn anvway malediksion lor sa kelkin ki abitie bwar lalkol, Abdallah. Li dir, "La tal'anu, pa anvway lanat lor li. Fa wallahi," Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer serman lor nom Allah, "ma alimtu," mo pa konn eksepte ki, "yuhibbullaha wa rasuluhu," ki sa dimoun la li kontan Allah ek so Rasoul. Alor, bann Palestinien, zot kontan Allah ek so Rasoul, zot kontan zot Masjid Aqsa. Me azordi, kan nou pe sibi avek Yahoud, se parski zot bann anplwayer inn ofisializ zot relasion ki zot ti ena toultan avek bann Yahoud, zot ofisializ li, zot normaliz sa relasion Yahoud la. Akoz sa ki nou pe sibir, mousalman pe sibir. Pa akoz dezobeisans la, li vre. Kan nou ena dezobeisans, nou plonz dan dezoner, mo pe aksepte sa hak sa, dan Koran li koumsa, momem mo explik sa, e dan Sunna osi li koumsa, ki azordi nou ummat inn tom dan dezoner par nou prop lame, nou dezobeisans. Sa nou pena pou sorti de la. Me eski sa vedir ki Masjid Aqsa azordi, kan li pe kontign res dan lame e administrasion Yahoud, e zot pe fer domine, e zot pe touy mousalman ki pe fer ibadat, sa vedir nou bizin les zot koumsa mem, akoz nou dan dezobeisans, sa nou bizin kontign lager, li form parti de lobeisans Allah sa. An twa, to pe dir bann la, zot bizin pa lager? Arret la. Mwa, mo pou donn seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Enn hadith, Rasoul pou donn viktwar sa din la atraver enn rajul ki fajir, ki dan dezobeisans. Nimero 2, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Bukhari, li dir ki sa dimoun ki abitie bwar lalkol, amenn dan majlis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki li gagn kout fwet, Rasoul dir pa anvway malediksion lor li, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer serman lor nom Allah ki li kontan Allah ek so Rasoul. Nimero 2. Nimero 3. Nimero 3, ki hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Abu Huraira, dan Sahih Muslim. Ki hadith? Dan Sahih Muslim. Mo pou donn zot de trwa referans ankor. Wi. Trwaziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa, enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, enn dimoun inn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn dir, "Ya Rasoulullah, ara'ayta in ja'a rajulun yuridu akhdha mali?" Eski to finn trouve, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si enn dimoun inn vini, li pe rod pran mo dibien, mo larzan, mo dibien, mo propriete? "Fala tu'ti malak", pa donn li to dibien. Dimoun la kontign poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ara'ayta in qatalani?" Ya Rasoul, si arive li lager ar mwa pou li pran sa? "Faqatilhu." Rasoul sallam dir, lager ar li. "Ara'ayta in qatalani?" Ya Rasoul, si arive li touy mwa? Qala Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Fa anta shahid." To shahid fi sabilillah. "Ara'ayta in qataltuhu?" E si mwa mo resi touy sa dimoun ki pe forse pou pran mo larzan la? Li dir, "Huwa fin nar", sa dimoun la dan jahannam. Right la? Hadith Sahih Muslim. Enn lot hadith dan Bukhari. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki li finn dir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qutila duna malihi fahuwa shahid." Sahih Bukhari. Selwi ki pe defann so dibien e li mor, li enn shahid. Hadith dan Ibn Majah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, selwi ki finn defann so dibien e li mor, li shahid. Selwi ki finn defann so fami, dan li pe defann so fami, li mor, li shahid. Selwi ki pe defann so nafs, savedir so prop disan, e li mor, li shahid. E selwi ki pe defann so din, li mor, li shahid. Kler? Mo panse ki sa kelke explikasion la, linn kler, zot konpran bien ki pa vinn fer nou krwar ki azordi, hein, nou bizin les bann Yahoud fer seki zot anvi, e ki nou, dan sa dezoner ki nou tonbe la, alor nou pa bizin, nou pa pou sorti, nou pa pou kapav lager avek Yahoud, non, nou kapav lager avek Yahoud par lord Allah subhanahu wa ta'ala, parski nou ena dezobeisans dan nou, e parmi bann fason pou anlev dezoner lor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se fer jihad. Kler? Bon. Sela di, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dan nou explikasion, nou ti explike semenn pase, aqida mushrikin, kouma bann la fer bann aksion de fahish, bann move aksion, answit zot dir Allah ki donn zot lord. Nou finn trouv osi dan leson aqida bann mushrikin, kouma bann la, zot ti ena sa iman ki Allah li Khaliq. Bon, la pa soler la, frer Feza. Alor, nou trouve dan leson semenn pase kouma ki bann Quraysh Makka, zot krwar ki Allah li Khaliqus samawat, zot kone Allah li selwi ki administre soley avek lalinn, zot krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, li desann delo depi lor lapli, Allah subhanahu wa ta'ala donn lavi, lamor, Allah subhanahu wa ta'ala limem kontrol lanwit, lezour, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontrol le pouvwar de tande. Sa bann Quraysh Makka, mushrik Quraysh Makka, so akida, so iman sa. Ki so akida, so iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li, ki li fer? Li ena le pouvwar, li tenir le pouvwar de l'ouïe ek la vue. Nou trouve dan Koran, soura Yunus, e nou osi trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer tadbir, li administre tou kiksoz, li tir depi al-Muhyi, al-Mumit. Sa se akida, iman de bann mushrik Quraysh Makka. Nou trouve dan bann leson pase, zot rezet krwar, par exanp, al-Ba'th wa Nushur, zot pa krwar ki bizin reviv enn zour pou rann kont, Allah pou fer nou reviv. Zot ena konsepsion ki bann malaika se bann tifi d'Allah, zot fer ibadat pou bann malaika, zot fer ibadat pou bann djinn. Alor, azordi, se dernie seri, nou pou get kelke ankor de akida de bann Quraysh Makka, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou dan Koran. Right? Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Yunus touzour, li explik nou enn realite. Inbox, frer Fezal, inbox. Right la, nou pou get enn realite tre inportan konsernan konsepsion, akida Quraysh Makka. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Yunus, ayat 22, soura 10, verse 22. Ki li dir? Li dir, "Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr." Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki fer zot navige lor later ek lor lamer. "Hatta idha kuntum fil fulk", si arive zot lor lamer, dan bato, "wa jarayna bihim bi rihin tayyiba." Enn ti labriz traverse, bann la tre kontan, tre sourian, enn labriz pe pous zot bato, enn ti labriz pe donn zot ler, alor farihu biha, bann la kontan. "Wa ja'atha rihun asifun", alor arive enn van violan vini. Ki vini? Enn van violan. "Wa ja'ahumul mawj", e bann vag koumans vinn ver zot, "min kulli makan", de tou plas, letan sa van violan la, lor lamer, inn koumans atak zot bato, zot koumans trouv bann vag partou, zot panse ki, a se moman la, nou et antoure de sa bann vag la, alor la nou pou mor. Kisannla sa bann dimoun la, la? Kisannla nou pe dir la, bann frer, bann ser? Kisannla bann dimoun ki nou pe koze la, la? Konsernan ki nou pe koze la? Se konsernan mushrike Quraysh Makka. Ti a bon ki bann frer ek bann ser ki pe swiv bann leson, zot trouv bann dimoun pe rod ansegn kominote pou ki li rod sekour avek enn lot apart Allah, enn sekour ki insan ki absan, oubien enn sekour ki enn insan ki pena sa kapasite ki dan barzakh, nou pe rod avek li sekour pou li tir nou dan difikilte ki nou ete. Li bon ki bann la ekout sa leson la. Leson la Koran sa, pirman Koran. Tafsir, tou tafsir pou dir mem zafer. Ki pe dir, sa bann Quraysh Makka la, kan zot lor bato, kan divan violan vinn ver zot bato, bann vag koumans monte, savedir vag la telman ot, ki ariv zot, letan zot bizin sekour, ki zot fer? Mushrike Quraysh Makka. Nou fini trouve komie erer dan zot konsepsion, Koran inn desifre dan Koran. Deviasion dan konsepsion de bann ti zanfan de Ismail alayhis salam, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Ibn Hibban, dan Mu'jam At-Tabrani, li dir ki bann la inn sanz din de Ismail alayhis salam, sa bann mushrike Quraysh Makka la. Kan zot sanz din Ismail alayhis salam, zot sorti mousalman, zot vinn mushrik. Zot sorti mousalman, zot vinn mushrik. Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki zot sanz din de Ismail alayhis salam. Selman zot, nou trouv zot konsepsion semenn pase, zot krwar dan Allah ki li Al-Khaliq, Al-Razik, Al-Muhyi, Al-Mumit, Al-Mudabbir, yamliku as-sam'a wal-absar, wa yukhrijul hayya min al-mayyit, wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Nou trouve tou sa la. Wa yunazzilu min as-sama'i ma'an, fa yuhyi bihi al-arda min ba'di mawtiha. Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bann kalite ki nou trouve dan semenn pase la, zot krwar ladan sa bann Quraysh Makka la. Right la. Me pourtan, boukou kiksoz osi zot pa krwar. Ki zot fer kan zot lor bato? Letan zot dan sa sitiasion de detres, kot vag pou anglouti zot, pou nway zot, kan labriz violan pe tape zot lor lamer, ki zot fer? Ki mushrike Quraysh Makka fer? Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ki vedir sa? Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ki vedir? Ki vedir da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din? Mazinn lemo mukhlisin, hein? Mukhlisin. Da'awu Allah, soura Ikhlas. دعوا الله مخلصين. Zot demann dwa avek Allah, mukhlisin. Ki vedir mukhlisin? Ki vedir mukhlisin? Vedir demann dwa zis avek Allah, san pas par okenn intermedier e san demann enn lot apart Allah. San pas par intermedier, san asosie personn avek Allah, san demann sekour avek enn lot apart Allah. Sa bann mem Quraysh Makka, ki zot ador 360 idol otour Kaaba, kan zot lor bato e zot fer fas bann van violan, kot bann vag pe monte, ki zot fer? دعوا الله مخلصين له الدين. E ki zot dir? لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Se, o Allah, o mo Rab, tomem Al-Qawi, tomem Al-Khaliq, tomem Al-Raziq. Koumsa ki zot koze kan zot lor lamer, mouchrik Quraysh Makka. Zot pa dir, o Lat, Manat, Uzza, non. Zot pa dir, o Lat, Manat, Uzza, rapros nou avek Allah, apre nou pou dimann Allah, non. Zot pa dir, o Lat, Manat, Uzza, sekour nou, non. Nou, dan Moris ek dan lemond, bann ki'nn aprann arab, bann ki'nn aprann din, ki'nn aprann Koran, Sunna, pe montre ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ser sekour dan moman de detres avek bann ki dan barzakh, ki li nabi oubien ki li awliya. Ki pou serse? Ser sekour dan detres, apel sa an arab istighatha. Apel sa ki dir? Istighatha. Isi, le mo da'wa, se enn da'wa ki zot pe fer dan moman de detres. E enn dua ki nou fer dan moman de detres, so lot mo se istighatha. Li osi vedir dua, me li osi vedir istighatha, parski istighatha vedir talabul ghawth, vedir talabul madad, rod sekour. Li pa parey kouma dir, o Allah, fer mwa rant bien mo lakaz. Sa se enn dua, se pa enn istighatha. Me kouma dir, o Allah, sekour mwa, lennmi pe vini, sa se nou pe ser sekour avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Ser, la, nek zis ekout leson la, apre ou tir ou konklizion par oumem. Apre, ou tir ou konklizion par oumem. Sa ki nou pa anvi. Nou pa anvi feed personn, nou pa anvi brainstorm personn, nou pa anvi brainwash personn. La, kan zot pou ekout leson 1, 2, 3, 4, nou pou fini konpran lakonsepsion ki ti ena dan latet Quraysh Makka, mouchrik Quraysh Makka, ki bann ti zanfan de Ismail alayhi salam, mousalman. Pa bliye sa. Kan bann la mont lor bato, zot rant dan le sitiasion de detres, levan violan koumans atak zot bato, vag monte, دعوا الله مخلصين له الدين, zot demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala direkteman. De zafer, trwa zafer zot pa fer. Ni zot dir, o malaika, oubien o djinn, oubien o Lat, Manat, Uzza, sekour nou. Zot pa demann dwa avek zot idol, e seki zot fer ibadat, apart Allah, lor lamer, zot pa demann zot. Nimero 2, zot pa dir, o Allah, atraver nou bann malaika, avek, o sa, o bann malaika, rapros nou avek Allah, al dimann Allah pou nou. O malaika, al dimann Allah pou nou. O djinn, al dimann Allah pou nou. O Lat, Manat, Uzza, demann Allah pou nou. Non, zot pa dir sa. Zot pa fer sa. E ni zot sers avek personn. Ki zot fer? Zot demann zot sekour, zot sers zot sekour, zot istighatha, zot led direkteman avek Allah. Samem ki apel دعوا الله مخلصين له الدين. Personn pa kapav dir lekontrer, bann frer, bann ser, krwar mwa. Al dimann seki zot anvi. Ki vedir دعوا الله مخلصين له الدين? Get tafsir Tabari. Pa bizin get tafsir Tabari, get tafsir Fakhrul Razi. Fakhruddin al-Razi. Mafatihul Ghaib, at-Tafsir al-Kabir. Fakhruddin al-Razi, so tafsir lor sa bann ayat Koran. Bon, enn zafer, konpran bien. Sa kalite ayat Koran kot mouchrik Quraysh lor bato, pena enn sel plas dan Koran. Ena de trwa plas, mo'nn tir de trwa, dan soura Yunus, nou ena dan soura Ankabut, nou ena dan soura Luqman, e nou ena dan soura Al-Isra. Kat plas, ena sa sitiasion, mem sitiasion, mem explikasion. Ki sitiasion? Zot lor bato, van violan, vag monte, zot demann dwa avek Allah, مخلصين له الدين. لئن أنجيتنا من هذه, o Allah, to'nn sekour nou, to'nn resi epargn nou de sa sitiasion, to'nn amenn nou a bon ter, nou pou vinn shakirin. Ki nou pou vini? Shakirin. Ki vedir shakirin? Shakirin vedir nou pou etablir ibadat zis pou Allah e nou pou aksepte fer ibadat zis pou twa, mukhlisin, e nou pou respekte to bann lord. Right la? Eski sa kler, bann frer, bann ser? Right la? Hein? Nou pou remersie twa, o Allah, e nou pou fer ibadat zis pou twa, e nou pou obeir zis twa, e nou pou rezet tou nou bann idol. Savedir kan nou pou vinn ater, mouchrik Quraysh Makka ki pe dir sa la. Right. Sa se enn plas dan Koran, mo donn zot. Deziem plas dan Koran, dan soura Ankabut, soura 29, Allah dir, فإذا ركبوا في الفلك, kan bann la mont lor bato, دعوا الله مخلصين له الدين, zot sers led avek Allah, مخلصين له الدين, direkteman avek Allah. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Kan zot vinn ater, zot re al ver Lat, Manat, Uzza. Right. Nimero 3. Soura Luqman alayhi salam. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. Ki arive, kan bann vag anvayir zot, anglouti zot, bann vag la pe anglouti zot, دعوا الله مخلصين له الدين. Mem zafer ankor, dan فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Answit, kan zot vinn ater, zot refiz rekonet sa faver Allah la, ki'nn amenn zot a bon por, zot rediriz zot ibadat ver sa bann idol la. Kler? Dan Soura Isra, وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. O moman bann la lor bato, zot oubliye tou zot bann idol. Zot pa pans personn parmi zot. Kisannla zot panse? Zis Allah. Bon, si zot konn Allah, nou'nn trouve dan leson nimero 4, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله ولئن سألتهم من نزل من السماء ليقولن الله قل أمن يرزقكم من السماء والأرض ومن يملك السمع والأبصار ويخرج الحي من الميت فيقولون الله. Tou zafer zot dir Allah, zot konn Allah. Alor, kan zot lor bato, zot konn bien, personn pa pou kapav tir zot dan sa sitiasion la, zot dimann dwa, mukhlisin, vedir direkteman avek Allah, ni zot asosie avek Allah, ni zot pas par bann intermedier. Sa kler, sa konsepsion de Quraysh Makka la? Right? Ale, right. Aster, me Quraysh Makka, kifer kan to vinn ater, to ador idol? Kifer? O Quraysh Makka, to deza konn bien Allah, dan leson nimero 4, kouma nou'nn explike an detay, zot kapav al ekoute. La nou'nn trouve aster kan zot lor bato, zot demann dwa zis avek Allah, mukhlisina lahuddin. Me kifer kan to vinn ater Quraysh Makka, kifer to reador idol 360, kifer? Dan Koran, ena sa kestion la, ena so repons. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 39, verse 2 ek 3. Dan Soura 39, dan Soura Zumar. Allah dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Fa'budillaha mukhlisan lahuddin." Etablir ibadat mukhlisin. Ki kalite? Mukhlisan. O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, etablir ibadat mukhlisan, direkteman ver Allah subhanahu wa ta'ala lahuddin. Lord ki Allah donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa mo'nn explike an detay dan leson Qudwa Hasana, dan premie parti, kot nou'nn koz Qudwa Hasana avek tawhid. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe pou onor linisite d'Allah, pou selebre linisite d'Allah, pou fer ibadat zis pou Allah. Nou'nn fini gete dan leson Qudwa Hasana, 21 sesion ena. Right? Isi, Allah pe dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Fa'budillaha mukhlisan lahuddin." Etablir ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala avek ikhlas, vedir zis pou Allah. "Ala lillahi dinul khalis." E din, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, setadir sa, Allahu la lid-din khalis, enn sahaba dir, sa vedir etablir ibadat zis pou Allah, enn lot sahaba dir, la ilaha illallah. Ki vedir la ilaha illallah? Etablir ibadat zis pou Allah. Right la? "Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya", bann ki'nn adopte enn lot apart Allah kom protekter, kom kamarad, kom alie, kan inn poz zot kestion, kifer to fer ibadat pou sa bann idol la, zot repons, "Ma na'buduhum illa", nou pa etablir ibadat pou zot, exsepte ki kan nou pe etablir pou zot, "liyuqarribuna ila Allahi zulfa", afin ki bann la rapros nou davantaz avek Allah. Kifer moushrik Quraysh Makka etablir ibadat pou 360 idol? Kifer, eski to krwar ki idol la, li Khalik? Non, mo pa krwar sa, mwa. Quraysh Makka pe reponn la, non, mo pa krwar sa, mwa. Eski to krwar ki limem, li pou protez twa lor lamer? Non, lor lamer, zis Allah ki protez nou. O Quraysh Makka, kifer to etablir ibadat pou bann idol? Eski to krwar ki li ena kapasite detenir le pouvwar, li ena pouvwar, kapasite tande e gete? Non, zis Allah ki detenir sa. Kisannla ki donn proteksion e pa bizin proteksion? Yujiru wa la yujaru alayh. Quraysh Makka dir Allah. O Quraysh Makka, kisannla ki propriyeter lesiel ek later e seki ena lor la? Quraysh Makka dir Allah. Me Quraysh Makka, kifer kan to vinn lor later, to etablir idol pou 360 idol? Quraysh Makka reponn, mo pa etablir ibadat pou li akoz mo panse li Allah, mwa, non. Akoz pou li rapros mwa, sa bann idol la, rapros mwa davantaz avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kler? Sa se premie rezon kifer ki moushrik Quraysh Makka etablir ibadat pou sa bann idol ki otour Kaaba, ou sa malaika, oubien djinn. Kler? Nou finn explike. Deziem rezon, o Quraysh Makka ankor, kifer to fer ibadat, kifer to fer ibadat pou enn selwi ki li pa kapav donn twa okenn benefis, hein? Ni okenn ditor, kifer to pe fer so ibadat alor? Lor ki Quraysh mo kapav reponn? Allah dir, "ويعبدون", Soura 10, verse 18, Soura Yunus, verse 18, "ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم." Zot fer ibadat pou enn kiksoz ki pa kapav ni benefisie zot, ni fer zot ditor. Selman ki zot dir, kifer zot fer ibadat, o Quraysh Makka? "ويقولون", zot dir, "هؤلاء شفعاؤنا عند الله." Nou napa pe fer zot ibadat parski zot Khalik, Razik, mo'nn fini dir, nou pe fer zot ibadat afin ki zot intersed pou nou, zot fer shafaat pou nou opre d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, sa se de rezon prinsipal ki mansione dan Koran, dan Soura 10, verse 18, e dan Soura 39, verse 2, 3, kot Allah inn fer ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konpran ki mouchrik Quraysh Makka ti etablir ibadat pou idol, me rezon ki li ti etablir ibadat pou bann idol, de, enn, parski pou sa idol la rapros li davantaz avek Allah, nimero 2, oubien pou sa idol la e sa bann maaboud la, tou sa bann divinite la, al fer intersesion pou zot opre d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Mo panse ki li kler, inshallah. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki Rabbul Alamin يتقبل منا الصيام والقيام. اللهم وفقنا للقيام في ليلة القدر. اللهم اكتب أسماءنا ممن قام رمضان وليلة القدر إيمانا واحتسابا. يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Azordi se enn lanwit nonper, fer zefor, kontign travay, pa dezespere lor bann lanwit ki'nn fini traverse. Allah li Ghafour, Allah li Rahim, laport pardon res ouver dan Ramadan ek andeor Ramadan. Alor, mem si arive enn dimoun li ti dan neglizans, li pran konsians dernie zour Ramzan, li fer tawba, li retourn ver Allah, Allah transform so pese an bon aksion, avek kondision ki kan li fini fer tawba, li swiv so tawba par de bonn aksion, إلا من تاب, Soura Al-Furqan, وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah sanz zot move aksion an bonn aksion, alor ki enn dimoun, mem si arive li'nn et neglizan pandan Ramadan, me mazine ki pardon Allah li ankor ouver, osi lontan ki li pa rant dan sakrat, e osi lontan ki soley pa lev a lwes. Savedir laport pardon kontign ouver, e Rabbul Alamin, li pou extra kontan, li, إن الله يفرح بتوبة عبده. Allah li tre kontan kan li trouv enn serviter fer tawba. Alor, mem sa dimoun ki'nn viv dan dezobeisans dan Ramadan, li fer tawba, la osi Allah kontan li. Parski إن الله يحب التوابين. Allah li kontan bann ki fer tawba. Alor, pa dezespere zame. Enn dimoun apre Ramzan si li pran konsians, dan Ramzan li'nn res dan ghaflat, li fer tawba, li retourn ver Allah, li pa gagn dezespwar, parski dezespwar, se enn waswasa de shaytan. إنه لا ييأس من روح الله، لا تقنطوا من رحمة الله. Napa dezespere avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat, napa dezespere avek Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Osi lontan ki laport pardon ankor ouver, osi lontan ki nou pa ankor rant dan sakrat, Allah li aksepte nou tawba. Nou fer dua avek Rabbul Alamin ki Allah li alez sa soufrans ki bann mousalman pe sibir antie lemond, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou bann frer, nou bann ser kot Masjid Al-Aqsa ki pe fer mourabit, zot pe res dan masjid, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn viktwar bann mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tawba nou bann mousalman, e li sanz nou sitiasion ver seki meyer. Nou dir, اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان وفي الأقصى وفي فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم قوهم بقوتك وجبروتك يا رب العالمين. اللهم أرنا في الصهاينة عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم اجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا متين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshallah, apre Ramadan, nou leson pou kontigne Mustalah al-Hadith, mo pou sanz so zour, swiv bann anons, inshallah, dan vandredi, nou pou kontign nou leson, listwar de Mousa alayhi salam. Savedir nou pou ena zis de leson, inshallah, apre Ramadan. Enn leson iman dan listwar de Mousa alayhi salam, e nou leson Mustalah al-Hadith, inshallah. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وعيدكم مبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.